Дошлакхаллар хьо, Веза Даьла. Дошлакхаллар хьо, Веза Даьла. Ай, дӀа хета, Веза Даьла. Ай, дӀа камаьршо, Веза Даьла. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шо, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Вай шин чу дола бутт ба-кх Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дунен чу ваьнна бола РабиӀул-Аввал оалаш бола бутт. Тахан вай программа хургья цох хьакъехьа кийчдаь хаттарашта жоп луш. Цу хаттарашта жоп дала вай студе венав МагӀалбикера имам Батырнаькъан ИбрахӀим. ИбрахӀим, марша воагӀалва. Маршал да, ассаламу Ӏалайкум. Даьла раьза хилва хьона, ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Амин. ИбрахӀим, хӀанз аз мех укх РабиӀул-Аввал бетта хетта да вай хаттараш дукхагӀдараш. ТӀаккха юххьанца Ӏа дӀаволалуш белгалдеш волга сона, укх бетта чухь саго деча дика дола хӀама фу дар, ма белгалдеча бакъахьа хургда. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Дала хӀара умматага Дала ший-ший пайхамараш ихтаб Дала. ТӀаккха уж Дала пайхамараш ихтар бахьан фу да аьлча, эггара хьалхара бахьан да, цу адама хьаькъалца къоастаде ховргдоацаш долаш дола хӀамаш. МалагӀа хӀама зен да, малагӀа хӀама пайдана да, дунен чу вахача хана сага малагӀча хӀамах зе доал, малагӀча хӀамах пайда боал, сага хьаькъал из къоастаде тоъаш доацандаь, эггара хьалхара хьикмат из да цунна Дала элчаш бахкийтар. ШоллагӀа долаш дола хьикмат малагӀа да Дала элчаш бахкийтар, кхоана къематдийнахьа наха АллахӀага аргдоацаш, Везан Даьла, Ӏа тхона элча вайта валаре, Ӏа тхога хьааьнна даларе аьнна, наха аргдоацаш Дала, цу хьикматаца Дала хӀара умматага ший-ший элча вайтав. ТӀаккха лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: «ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت». ХӀара умматага ший-ший элча вахийтав вар оаха, йоах Дала. Цу элчаша АллахӀа Ӏибадат де, иблиса гаьна довла, тӀагӀута гаьна довла яхаш, хӀара умматага элча вахийтав оаха, йоах лакха волча Дала Къуръан тӀа. Цул тӀехьагӀа къематди гарга деча, къематди гарга деча Дала тӀехьара элча вайтав, صلى الله عليه وسلم. Из хӀанз вай вувцаш вола Мухьаммад ва-кх из укх бетта чухь, укх РабиӀул-Аввал бетта чухь ваь волаш вола Даьла элча ва из, عليه الصلاة والسلام. Из Дала укх масса долаш долча халкъанга вайтав из Дала. Масса долаш долча халкъанга, адамашка, жинашка, масса болаш болча нахага вайтав Дала вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из лакха волча Дала Къуръан тӀа йоах: «ما كان محمد أبا أحد من رجالكم». Из Мухьаммад шун дайх, шун къонахех цхьанне да вацар из, йоах Дала Къуръан тӀа. Мала ва из? Из пайхамар ва из Дала вайта, тӀехьара элча ва из, йоах Дала Къуръан тӀа. ТӀаккха элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, иштта ши пӀелг хьалхьекха аьннад Даьла элчано: «بعثت أنا والساعة كهاتين», аьннад. Ши пӀелг хьалхьекха, е къематди, сои ер из масал гарга да аьннад, ши пӀелг масал гарга да аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «ألا لا نبي بعدي», сона тӀехьа кхы пайхамар воагӀаргвац, аьннад Даьла элчано. Даьла элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, хьалха дӀабаха пайхамарий куцеи ший куцеи хьанна куцах тара да аьлча, цӀа де а даь, из цӀа кийчдаь, хоза даь, Ӏооттадаьча къонахчун тара да аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цо цхьа моттиг йита а йита, цхьа кирпишка дӀа ца йоллаш, цу цӀен цхьан оагӀон кирпишка дӀа ца йоллаш, цо дита а дита, нах хьаухаш цу цӀенага хьежаш, Ӏалела, ма чӀоагӀа хоза цӀа да-кх ер, ма чӀоагӀа тамашийна хьадаь цӀа да-кх ер, цхьабакъда е кирпишка укхаза дӀаелла яларе яхаш нах. Из кирпишка дӀаелла яларе, дизза хьакхоачаш хинна хургдар-кх е цӀа яхаш. ТӀаккха из йоах элчано, йоах, عليه الصلاة والسلام: «أنا اللبنة», из кирпишка ше я, аьннад Даьла элчано. «وأنا خاتم النبيين», со тӀехьара пайхамар ва, аьннад Даьла элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цунца цхьана деррига хьакхоачаш хиннад из, яхар да из. ТӀаккха иштта волаш вола элча укх РабиӀул-Аввал бетта чухь пайхамар ваь ха я вайна. ТӀаккха цу пайхамарца цхьана цу элча укх лаьттан букъа тӀа сигаленашкахь, лаьттанашкахь Дала цул деза халкъ кхелла дац. Из масал Дала веза волаш вола элча ва из. ТӀаккха из элча вовзар а, цунна тӀехбарзар а, цо мел леладаь долаш дола хӀама леладар а, къаьстта цо фарз даьр фарз деш а, цо суннат даьр суннат деш а, цо хьарам даьр хьарам деш а, бусалба наьха декхар да цунна тӀехбарза. Цунна мутӀахьа хинна нах АллахӀа мутӀахьа хинна ба, цунна Ӏаьса хинна нах АллахӀа Ӏаьса хинна нах ба. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: Даьла элчанна мутӀахьа хиннар АллахӀа мутӀахьа хиннав, йоах Дала. Цу Даьла элчанна Ӏаьса хиннар АллахӀа Ӏаьса хиннав. ТӀаккха Къуръан тӀа хӀанз вай Ӏадича дагардеш, дагардаь даргдоацаш, из масал чӀоагӀа дукха аяташ даьхкад, из цу пайхамара тӀехбарзар бусалба наха фарз долга а, декхар долга а, цунга гӀолла дани мара къематди доацалга а, цунга гӀолла дани мара кхоана къематдийнахьа Даьла къематди корадоагӀаргдоацаш хилар а, цу хьакъехьа дукха Къуръан аяташ даьхкад, хӀанз вай тахан укхаза дагарде эттача, вайна Ӏодешалургдоацаш, дагарделургдоацаш цу тайпара дукха да уж Къуръан аяташ. ХӀаьта лоацца аргда вай. Дала йоах Къуръан тӀа: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Цу Даьла Элчангахьа хоза тӀехьале я шоана, хоза куц да шоана, йоах Дала. Хоза тӀехварзар да шоана. Хьанна? Даьлеи къематдеи дезаш болаш болча наха. ТӀаккха лакха волча Дала Къуръан тӀа цхьаькха хьа йоах: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». ТӀаккха из аят доссара бахьан малагӀа да аьлча, цу пайхамара заман чухь аьннад, эрмалоша, жугташа яхад, тхо Далла дукха дезаш да, тхона Даьла веза, тхо АллахӀа деза яхад цар. ТӀаккха Дала йоах, цар дош дохадеш, цар дош кагдеш йоах Дала вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: «قل», Ӏа дӀаала царга, йоах Дала, «إن كنتم تحبون الله», шоана Даьла везе, нагахьа санна бокъонца дег чура шо Даьла везаш дале, «فاتبعوني», аз яхар де деза оаш. Сона тӀехдарза деза шо. ТӀаккха нагахьа санна шо сона тӀехдарзе, «يحببكم الله», тӀаккха мара Далла дукха дезалургдац шо. ТӀаккха мара шоана Даьла везац, е АллахӀа шо а дезац. Нагахьа санна аз яхар деш шо деце, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Сона шо тӀехдарзаш деце, шийна тӀехдарза, йоах пайхамара. Нагахьа санна шоана Даьла везе, шоана къематди дезе, шийна тӀехдарза, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ДӀаала царга, йоах лакха волча Дала Къуръан тӀа. ТӀаккха иштта пайхамар ва из, Дала вайга вайта волаш вола Элча. ТӀаккха нагахьа санна уж хьалха дӀаболабаха болаш бола пайхамараш тахан дийна хилча, цу вай пайхамаро Мухьаммада яхар деш хургбар уж. ТӀаккха вай товр аьлар, кхы пайхамар воагӀаргвац аьлар вай укх дунен чу. Пайхамар, керда шариӀат дахьаш пайхамар воагӀаргвац яхилга да из. ХӀана аьлча Ӏийса пайхамар, вай массанена ма харра, из юхавосса везаш ва, цхьабакъда из юхавессача, вай пайхамара шариӀатаца кхел еш хургва из, шийгара шарӀ дахьаш воагӀаргвац из. ТӀаккха цхьан дийнахьа Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб вар, йоах, иштта маьлхий цхьа каьхат хьалхьокхаш латташ вар, йоах, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха пайхамаро аьлар, йоах, иштта Ӏумара аьлар, йоах, фу хьабе йоалар, аьнна. Да иштта Муса пайхамара десса долаш дола жайна тӀара каьхат дар ер, цу тӀа йоазув, цу тӀа хинна йоазув дар ер. Иштта Ӏа яхари, укхо яхари цхьаъ де хьажа воаллар со, аьлар, йоах, Ӏумара. Из маьнга Элчанна новкъа хийтар из, йоах, хала хийтар из, йоах, пайхамара. Ӏумара аьлар цо, йоах, дӀахьажал, из дӀа малх къаьга бий, аьлар, йоах, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Ба, аьлар, йоах. Из малх мо къаьга да хьона, аьлар, йоах, пайхамара, аз шуга денар. Нагахьа санна из пайхамар тахан дийна валаре, аз Даьлах дув буъ хьона, аз яхар деш хургва из, из Муса пайхамар дийна валаре, аьлар, йоах, вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа иштта веза волаш вола Элча ва Дала вайга вайтар. Цудухьа цу пайхамарца мел дувзаденна долаш дола хӀама бусалба наха боча да. Из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, массахана хила дезаш дола хӀамаш да, цхьабакъда хӀаьта хӀанз къаьстта хӀанз со хьадена долаш долча хаттара жоп луш ях вай. РабиӀул-аввал бетта чухь къаьстта пайхамар, عليه الصلاة والسلام, из вувцар, цун сират дувцар, цунна тӀехварзар, из хоаставар, из АллахӀа хам бар, Дала из пайхамар вайтар, Дала цу пайхамарга иман диллар, цунах хам беш, наха из нах гӀадбахар гучадаккхар укх бетта. ТӀаккха цун сират дувцар, цунна тӀехбарзар, из дукха везар. Из пайхамар дукха веза декхар да бусалба наьха. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, шух цхьаъ кхоачаш иман дилла вац хьона, нагахьа санна ший даьла, ший наьнал, ший вешел, ший йишел тӀех ший дукхагӀа везаш беце, иман дилла бац хьона, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цудухьа пайхамар дукха везар, цо яхар дар, цунна тӀехбарзар, укх бетта из цун сират довзийтар, цӀагӀарча ший дезала, цун дезал бовзийтар, цун истий бовзийтар. ТӀаккха вай ма яххара, цу пайхамарца мел дувзаденна долаш дола хӀама боча да. ТӀаккха цудухьа иман диллача наха из ха декхар да. Цун масса дезалхо хиннав, цун дезалхой цӀераш фу хиннай, цу пайхамара асхьабаш бовзар, из пайхамар вовзар, цо леладаь долаш дола хӀамаш довзар, шоай низ ма кхоачча, цу пайхамара тӀехбарзар, из дукха везар, укх бетта чухь къаьстта уж хӀамаш совдахар дика да. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим. ИбрахӀим, хӀанз из Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, къаьстта укх бетта чухь дунен чу валар бахьан фуд аьнна, иштта хьоахадаь дий аьнна, жайнашка иштта хаттар дар вайна дайта. Кхы къаьгга укх бетта чухь из валар е хьикмат долаш да, е бутт цхьа ший тайпара беза болаш да аьнна хӀама дац. Пайхамара хьадена хӀама дац шарӀан чу. Даьла раьза хилва. ХӀанз, ИбрахӀим, мовлат бутт хьатӀабеш хӀанз гӀалгӀашта юкъе, нохчий иштта мовлат бутт аьнна оал РабиӀул-аввал бетта. Къаьстта укх бетта чухь мовлат дешар Ӏаламнаха фу йоах цу хьакъехьа? Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, хеставар да-кх вай цох. Эггара хьалха укханах вай яхача тайпара мовлат бутт аьнна алар фуд аьлча, мавлид фуд, мавлид яхар хьавар яха маӀан ма дий цун, хьавар. ТӀаккха пайхамар ва из хьаваь волаш вола. ХӀанз вай укх бетта чухь вайна ловш дар из да, мавлид аьлча, вайна ловш дар фуд аьлча, пайхамар ваь йолаш йола ха я из, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из хаттар, из мовлат, из дешар, хӀанз вай цу кепа тӀа из мовлат дешар, из мегаргда, мегаргдац Ӏаламнаха юкъе къовсаме хаттар да из. Из дукхагӀа болча Ӏаламнаха, из дика Ӏамал я из аьннад. ТӀаккха дика Ӏамал я из яхар фу яхилга да, цунах хьадоалаш долаш дола пайдаш. Из малагӀа да аьлча, цигача Къуръан аят деша. ХӀана аьлча Къуръан дешар вайна хов мел деза да. Цигача Элчана тӀа салот дул. ТӀаккха Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا». Цкъа сона тӀа салот диллача сага Дала иттаза юхадулларгда цунна, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цигача пайхамара тӀа салот дул, тӀаккха цигача бусалба нах вӀашагӀкхет, бусалба нах цигача шоайла эр безам лоац, цигача гаргало хотталу бусалба наьха. ТӀаккха цига чу дӀа хӀама кховдадо. ТӀаккха пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамарга хаьттад, малагӀа долаш дола бусалба дин дикагӀа да ма аьллинге, Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏа наха даар дуадар да хьона, аьннад Даьла Элчано. Хьайна вовзачунна, хьайна ца вовзачунна салам далар да хьона, аьннад. ХӀанз дӀа Къуръан тӀа хӀанз итӀаӀам яхар, хӀама дуадар яхар, дукхагӀа долаш долча хьалехь дӀа а денна из дале, цхьацца каффараташкахьа а, фидятагахьа а дӀа денна из дале, хӀаьта а Ӏа хьачувийха Ӏа дуадича, хӀама дуадар лоархӀ цунах. Хьачувийха Ӏа дуадича, хӀама дуадар лоархӀ цунах. ДӀадихьа Ӏа дуадича, хӀама дуадар да из, хьачувийха Ӏа хӀама дуадича, хӀама дуадар, итӀаӀам оал цунах. Цудухьа цига чу хӀама дуаду цига чу. Шоайла бусалба нах вӀашагӀкхийтта, бусалба нах эр безам лац. ТӀаккха цига чу пайхамар хоаставеш, Ӏалайхи ссалату вассалам, байташ еш. А ший байтех, ший байташ Ӏибадат дац. ХӀана аьлча, пайхамара хьадис Ӏа дийшадар аьнна, цох Ӏибадат хулац. ХӀана аьлча, Къуръан Ӏа ца дийшача, и масала Ӏа Даьла хьоахавар хьа ца хилча, хӀанз масала тхьовра пайхамара тӀа салот дора аьлча, хӀана пайхамара тӀа салот дора Ӏибадат да. ХӀана аьлча, Элчано цунна маьл кхайкабаьб, из миссел маьл ба цунна. Цудухьа тӀаккха ший байташ еш цига. ТӀаккха вай тхьовра яхача тайпара пайхамара салот дул цига чу. Ма бусалба нах вӀашагӀкхийтта. Цудухьа цу хӀамашца дика хӀама да из, йоах, цу Ӏаламнаха, дукхагӀа болча Ӏаламнаха дика хӀама да из. ТӀаккха цига пайхамар везар, пайхамар вувцар совдоал цига чу. Цудухьа дика Ӏамал я из, йоах. Цхьабакъда вай шоллагӀа болча Ӏаламнаха йоах, из пайхамара заман чухь, пайхамара асхьабаша леладаь долаш хӀама дац, цудухьа из бух болаш хӀама дац аьнна цхьаболаш болча Ӏаламнаха. Цудухьа из шаккхе мнени шарӀа чухь йолаш я. Цхьабакъда дукхагӀа болча Ӏаламнаха, хӀанз вай яхаш долаш дола пайдаш боал цунах, цудухьа дика Ӏамал я из, йоах цар. Суннат да из, йоах, хӀана аьлча суннат хилча Даьла Элчано е ше леладаь, е пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, е ший дешаца хьааьнна, е ший дегӀаца леладаь, е цо асхьабаша хьадеча хана цо духьале ца яь долаш дола хӀама да суннат. Цхьабакъда пайхамара заман чухь, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай аьларг, байташ еш цига аьларг, цу байташца пайхамар хеставаьвий, пайхамар хеставаьв пайхамара заман чухь. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, КаӀб ибн Зухайр ва, кхыболаш бола Хьасан ибн Сабит ва. Цар дукха байташ яхай пайхамарах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьла Элча хеставеш дукха байташ яхай цар. ТӀаккха цу байташта пайхамара инкарло яь яц, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа иштта уж байташ ешаш, цунах, вай яхача тайпара, Къуръан аят дешар, бусалба нах вӀашагӀкхетар, цу хӀамашца дика Ӏамал я из аьннад Ӏаламнаха. ТӀаккха дӀа цхьацца болча наха оал, ай, шера цхьа Ӏасма хӀана дувц из, шера цхьа Ӏасма хӀана хоаставац пайхамар аьлча, вай бусалба наха хӀара дийнахьа пхиъ Даьла Элча хьоахавар бусалба наха тӀехьа декхар да. ХӀана аьлча, из фуд аьлча, хӀана пхи ламаз вай деш волаш вола саг ва, дийнахьа пхиъ ший кара хӀама доацаш Даьла Элча хоаставу. ХӀана аьлча, «اللهم صل على محمد» аьнна нагахьа санна, цу шоллагӀча аттахьиятагахьа, Ӏуйра ламазгахьа цаӀ мара аттахьият дац, цу аттахьиятагахьа, вожа хи даса долаш долча диъ ламазгахьа, цо «اللهم صل على محمد» аьнна шоллагӀча аттахьиятагахьа цо ца оале, сага ламаз Дала къоабалдаь дӀаэцаш дац. ТӀаккха цун дезалашта тӀа салот далар из суннат да, цу шоллагӀча аттахьиятагахьа. ТӀаккха цун дезалашта тӀа салот дул, масала, суннат Ӏа кхоачашдича, «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد» Ӏа аьлча, Даьла Элчанна тӀа салот дул, Ӏа цун дезалашта тӀа салот дул. ТӀаккха цудухьа иштта дийнахьа пхиъ хьоахаву, хоаставу пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа из тӀаккха вӀаший, цунах вӀаший керастал дехка дезаш а, вӀаший бидӀатал нах тӀатувса безаш а, вӀаший нах шоайла вуцӀараш яхъеш хаттар дац. ТӀаккха цхьаъ из да, шозлагӀа тӀаккха, дӀа пайхамар мовлат дешаш ца хилча, пайхамар дукха везац яха маӀан дац цун. Мовлат дешаш хилча, пайхамар дукха веза яха маӀан дац цун. ХӀана аьлча, цунца хоададеш дац, Даьла Элча дукха везар е ца везар цунца хоададеш дац, Даьла Элча дукха везар сенца хоададеш да, Даьла Элча дукха везар хоададеш да цун тӀехбаржарца. Цо леладаьр леладе гӀертарца, цун суннат дукха дезарца, цо леладаь долаш дола суннат леладе гӀертарца, марха кхабаргахьа из дале, ламаз даргахьа из дале, Даьла хьоахаваргахьа из дале, бе дац из. МоллагӀа долаш дола Даьла Элчано леладаьча тайпара леладе гӀертар, цун тӀехбаржа гӀертар, из да Даьла Элча дукха везар. А ер Даьла Элча дукха везарах цхьа дакъа да. Цудухьа из мовлат саг дешаш вацар аьнна, хьона Даьла Элча дукха везац. ХӀанз тхьовра вай уж Ӏаламнах, из масала цу пайхамара заман чухь хиннадац из, табиӀий заман чухь, асхьабий заман чухь хиннадац из, яхаш болаш болча Ӏаламнах, уж Даьла моастагӀий ба, царна пайхамар дукха веза вац аьле йиш яц. ХӀана аьлча пайхамар дукха везар хьо цунна тӀехваржарга хьежжа да. Цун суннат Ӏа леладарга хьежжа да. Тахан вайна дукха нах ба, цӀа къулбе хьалъэтта, ламаз даь воацаш, мовлат деш. Фу мовлат да из? Из цхьаккха тайпара цо леладар цхьаккха дац, цунна пайхамар дукха везац. Ший нанас Ӏаваьча денз цкъа суннат даь воацаш, дукха нах ба вайна мовлат деш. Из мовлат пайдана дац. Из пайхамар дукха везар дац, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа цу пайхамара леладаьр леладе гӀерташ, кхы а из везвеш, из хеставеш, нагахьа санна цо мовлат деше, из кхы а пайхамар везар кхы а соввалар да из. ХӀанз из аьлар-кх вай, ИбрахӀим, бусалба нах вӀашагӀкхетар хул цу мовлат дешаргахьа аьнна. ХӀанз бусалба нах вӀашагӀкхийттача тӀехьа хила цхьача моттиге нийсву-кх, цхьа из пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, хоаставе ма веза, хоаставеш доацаш, цун сират хьоахадеш доацаш. ХӀанз цу мовлате вӀашагӀкхийттача тӀехьа теркал де доагӀаш белхаш дий. Цига вӀашагӀкхийттача наха теркал де доагӀаш, декхар долаш, вӀалла мовлате ца кхийтте а, вешта нах вӀашагӀкхийттача метташка а, наха леладе доагӀаш гӀулакхаш да. ХӀанз масала да, пайхамара заман чухь, Ӏалайхи ссалату вассалам, пхье гӀатта латташ хиннаб-кх. ТӀаккха пхье гӀатта латташ, пайхамара ма латта аьннад. ТӀаккха из ма аьллинге асхьабаша аьннад: «Ва Даьла элча, иштта оаха тхоаш вӀашагӀкхийтта, иштта моттиг дӀа ма яккха тхона, иштта укх метте иштта тхо вӀашагӀкхийтта, хӀа, иштта хӀама дора оаха», аьлча, пайхамара аьннад: «Шоаш лаьттача Ӏаддеце, аьннад Даьла элчано, наькъан хьакъ дӀалелаш», аьннад. Наькъан хьакъ дӀалелаш. Наькъан хьакъ дӀале яхар цу чу дукха хӀама чудоагӀаш да. Наха готта ма елаш, наха гӀийбат ма делаш, наха бӀаргаш лекха ца деш, бӀаргаш ма лекхалаш. Гой, тӀаккха цу муш метте вӀашагӀкхийттача, уж духьал дунен хӀама дувца вӀашагӀкхийтта нах бий, цу хӀамангахьа уж дувца йиш ца хилча, цудухьа мовлате хьавена волаш саг ва, цо эздел, гӀулакх, гӀийбаташ ца дар, нах ца бувцар, тахан дукха моттигаш я вайна, цу метташка вӀашагӀкхийтта, духхьал политика мара хӀама ца ювцаш, духхьал гӀийбат мара хӀама ца дувцаш, шоаш ца ховр дувцаш, харцонаш тӀакхоллаш, из бакъдар аьлча, цу метте вӀашагӀкхийтта болаш болча наха маьл хилар совгӀа къа хургда. ХӀа, из хӀамаш дувца, дувцаш вӀашагӀкхийттача наха шоаш вӀашагӀкхетар доаду цар. ХӀана аьлча тахан гӀийбат деча метташка нахаца дакъа лаца мегаргдац, царца Ӏоха мегаргбац. Мункар дола хӀама, во хӀама цунах Ӏа инкарло ергьяц, царца Ӏохайна ваха бокъо яц. ТӀаккха хӀанз масала цхьацца хьоалчагӀа хьавийхача сага дӀавахар важиб да-кх. Цхьабакъда цунна важиб дӀаваха йиш йоацаш, нагахьа санна цо дӀа а ваха, цо инкарло ергьяц, цунна дӀаваха важиб доацаш, дӀавахар харцахьа долаш хьоалчагӀаш хул. Масала, цига чу къаракъ дале, цига кхыдолаш дола кхалнах, маӀанах вӀашагӀа уж, цига халхараш дале нагахьа санна, цу тайпара хьоалчагӀа хьавийхача дӀаваха йиш яц кхы меттел. Нагахьа санна дӀаваха ваха, ер мункар да, ер во хӀама да, оаш леладер харцахьа да аьнна, цо аргдеце. Цудухьа мовлате вӀашагӀкхийттача наха фу де деза? Дикадар дувца деза, хозадар ала деза. Къаьстта кӀезига пайхамарах лаьца, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу пайхамара дезал хьоабаь а, цу пайхамара истий хьоабаь а, цу пайхамара дозал хьоадаь а, пайхамара асхьабий дозал хьоадаь а, иштта цхьацца долаш дола, цу пайхамарца дувзаденна долаш дола хӀама хьоахаде деза цар. Кхыдолаш долаш дола хӀамаш, Даьла раьза воацаш дола хӀамаш миччахьа дувца мегаргдац, цхьабакъда къаьстта цу моча метташка, вӀашагӀкхийттача метташка, хӀаьта наха чӀоагӀа лорабала беза цу моча хӀамах. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим, баркал. ИбрахӀим, хӀанз из товр хьоахадир из дӀадахача хаттаргахьа, из мовлат бетта доацаш, масала, саго цхьа хӀама ший дикача оагӀорахьа дӀадерзачул тӀехьагӀа, е цхьа хӀама чакхдаьнначул тӀехьагӀа, Даьла къахетамца, пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, хоаставеш, мовлат деш моттиг нийсву. ХӀанз Ӏаламнаха цу хьакъехьа фу аьннад, из мегаш да, из мегаш дац аьнна, из белгалдий вай? ХӀанз имам СуютӀис, Дала къахетам болба цунна, цо из мовлат деш, иштта мегаргда яхаш, цо дувцача метташка, цо далил лаьца долаш дола хӀама малагӀа да имам СуютӀис, Дала къахетам болба цунна. Да, пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Маккара Мадинате пайхамар хьавенача хана, цу жугтий Ӏашура ди марха кхоабаш хиннаб. ТӀаккха Ӏашура ди марха кхоабаш, тӀаккха пайхамаро хаьттад царга. Иштта моттиг ма йий, иштта фу ди кхоаб оаш из, аьнна. Из ма аьллинге аьннад цар, иштта Дала Муса пайхамар кӀалхарваьккха ди да ер, ФирӀавн Дала Ӏочувахийта ди да ер, цудухьа цун хам беш кхоаб оаха. Цун хам беш кхоаб оаха из, аьннад цар. Из ма аьллинге, хӀай, тӀаккха пайхамаро аьннад, тхо тӀехьа хьакъ долаш да из Муса везаве. ХӀана аьлча, из Муса тха воша ва, пайхамар ва из, аьннад Даьла элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамаро ше кхаьбад, ший асхьабашка кхаьбийтад. ТӀаккха гой хьона, цар Дала тхона даь долаш дола дика, из Муса пайхамар Дала кӀалхарваккхарах, ФирӀавн Дала Ӏочувахийтарах цун хам беш кхоаб оаха из марха ма аьннадий. Цудухьа Дала шийна моллагӀа даь долаш долча дикан цун хам беш, цо нагахьа санна из пайхамар хоаставича, из харцахьа долаш хӀама дац. Цхьабакъда, дӀа дукха хьарам хӀамаш, из хьарам хӀама чакхдаьлча мовлат деш. ТӀаккха вай тхьовра яхача тайпара ламаз деш воацаш, марха кхоабаш воацаш, тӀаккха шийна цхьа дика хӀама ма хиллинге мовлат дешар, из шарӀан чу цхьаккха тайпара бух болаш а, цхьаккха тайпара шарӀан чу де йиш йолаш дола хӀама дац. А вешта Дала шийна моллагӀа даь долаш дола дикан хам беш, пайхамар цо везвеш, пайхамар цо хоаставеш, цо из мовлат дийшадар аьнна кхы харцахьа долаш хӀама дац. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим, баркал. ИбрахӀим, вай программа чакхйоалаш, из мовлат, РабиӀул-аввал беттаца хоттаденна доацаш, цхьа ши хаттар дар бусалба веший дайта. ХӀанз хила моттиг нийсву йоах, къаьстта кхалнаха юкъе хила дукха хул моттиг, из къематди ма хургда ховш дар, цига фу хургда ховш дар, цигара цӀавена саг вац яхаш, иштта бух боацаш къамаьл да-кх дувцаш. ХӀанз из къамаьл дар мел харцахьа да, из белгалдий вай? Хьажал, эггара хьалха ала аз аргдар фуд аьлча, хӀанз цу мо болаш болча наха хайна дац яхаш дола бехказло цу наха яц. ХӀана аьлча, ер бусалба нах баха-бахаш, хӀара пӀаьраска дийнахьа дин даггара дӀакхайкадеш, маьждигашка, вешта вай мехка Ӏалам нах ба, дин довзаш да, тахан дин довзац яхар из бакъ дац. Цудухьа дӀа ламаз фарз дац сона аьнна саго аьларе, а сона хайна дац яхар, цу сага бехказло яц, гӀалгӀай къаман юкъе тахан вахаш волча сага, сона цо ламаз фарз дий хац сона цо яхе, цу сага бехказло яц, из саг цӀена кераста саг ва, цо ламаз фарз дац сона цо яхе. Цо нагахьа санна марха сона фарз дац цо яхе, из саг цӀена кераста саг ва. Нагахьа санна къематди доагӀа ди дийце хацар сона яхаш вола саг цӀена кераста саг ва. Из иман дола саг вац. ХӀана аьлча имана арканех керте йолаш йола рукн я къематдийнах тешар. Даьла цаӀ вар е, Даьла цаӀ вар да эггара хьалха. ШоллагӀдар малейкех тешар е, пайхамарех тешар е, Дала мел доссадаьча жайнех тешар е, къематди доагӀа долаш хилар дог тийша саг ца хилча, саг иман дола саг вац. Нагахь санна цу кепа тӀа, метта тӀа из къамаьл хьа а деш, из вале, из саг валча, цу сага дакъа ламаз дар хьарам да. ХӀана аьлча бусалба саг вац, хӀана аьлча Даьлаца, Даьла Элчанца керастал даь вур саг ва из. ТӀаккха цу сага дакъа ламаз де йиш яц, цу сага Дала гешт долда ала йиш яц. Цу сага дакъа ламаз деш нахага хоаттам хургба, цу сага Дала гешт долда аьннача нахага хоаттам хургба. ХӀана аьлча хьарам да цунна Дала гешт долда аьнна алар. Хьарам да цу сага тӀа дакъа ламаз дар. ХӀана аьлча лакхаволча Дала Къуръан тӀа йоах: «ولا تصل على أحد منهم مات أبدا». Цу кепа тӀа волаш веннача сага тӀа цӀаккха дакъа ламаз ма делахь, йоах Дала. «ولا تقم على قبره», цун каш тӀа этта, цунна гешт дар ма дехалахь. «إنهم كفروا بالله ورسوله». Даьлаца, Элчанца керастал даь нах ба уж. Цудухьа, ва нах, лорале кӀезига. Ламаз е дин дита, дин тӀа ма кховда. Нагахь шоаш бусалба дале, бусалба воацаш вола саг ва, Даьла вац оал, къематди доагӀаргдац оал, из ший никъ болаш да. Цхьаболчар шоаш бусалба дале, шоаш дайча бусалба наьха кашамашка шоаш дӀадохка дезий, уж мо дола къамаьлаш ма де, цу тайпара къамаьлаш, хьакхашта долаш дола къамаьлаш де йиш ма яций цхьаккха тайпара. Дин лораде дезаш ма дий. Сага багара ара мел доагӀаш дола дош лораде дезаш ма дий, хӀана аьлча къематдийнахьа Далла духьал этта жоп дала ма дезий хӀара сага. Цудухьа из къамаьл тахан укх ГӀалгӀай мехка юкъе, из къамаьл деш волаш вола саг, пхийттара ваьнна, хьаькъале волаш вола, из къамаьл деш вола саг, из саг бусалба саг вац, из саг иман дола саг вац. ХӀаьта а масала цхьа моттиг нийса ма вай, ИбрахӀим, цхьа мотт хьалха ихкхи, моттиг цу Даьла кхела дог тийша хила воагӀий бусалба саг? Даьла кхела, из цу имана юкъе чудоагӀаш. Из иман дӀа укхунга Жабраил малайко пайхамарга хаьттача, иман фуд аьлча, пайхамаро цига хьоадаьд-кх из. Къематди, но хьо тешар да, деррига дика а во а Даьла кхелаца хилар хьо тешар да, аьннад-кх цо. ТӀаккха из цунах теша бусалба сага декхар да. Цунах бусалба сага декхар да. Из бусалба саг ца теше нагахь санна, из тӀаккха иман дола саг хулац цунах. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим, баркал хьона хьавара, хаттар жоп далара, АллахӀ раьза хилва. Амин, амин. Маслан. Хьамсара мехкахой, шоай экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доахаш да шоана. Лакхаволча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашо лолда вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.